ko tō pāpā a Tama Huata nē? Ā, nāna, ko ia tētahi o ngā kai hāpai i te kaupapa nei. Kōrero mai mō tērā. Āe, ko Tama Tūranga Huata tōku pāpā. Ā, ko ia rawa ko Matua Des Ratima ngā kaiārahi hei whakatō i te kaupapa Ngā Marae o Heretaunga. Ā, Kei roto i tērā kaupapa, ka whakaaro rāua me ngā rangatira o ia marae o ia marae ki te whakanui, whakarangatira i ngā rangatira o ngā marae katoa. So, koirā te kaupapa, ka puta mai tēnei Ngā Pou o Heretaunga. Ki runga mātangiraia, whano, whano, haramai te toki, haumi e. Hui e! Taiki! Nā, kōrero mai, ko tō tātou poupou tēnei o Rāhunga i te Rangi o Mangaroa Marae, kōrero mai mō te tūpuna whaea nei. Ā, ko Rāhunga i te Rangi te mātāmua o, o Te Rangi Kāwhiua. Rangi Kāwhiua te mātāmua o, o Wāwāhanga o te Rangi, Wāwāhanga o te Rangi te mātāmua o, o Te Whatiāpiti rāua ko a Te Huhuti. Ta koina tana mana he, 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 he mana mātāmua. Oh, ko tēnei, ko tēnei tūpuna poupou ko Kahukura nei. Ko ia, ko, ko ia te tama a, a Kahungunu rāua ko Rongomaiwahine. Ka tū i a ia i tō mātou, mātou ake marae i Ōmāhu. Āe, kua whakaātaahua tēnei whenua, ai, ai, i tēnei wāhi mō, mō ēnei taonga. Te ātaahua hoki anō i te whakahau i ngā, i ngā tūpuna o tātou, nō reira, ai, e harikoa te ngākau. Oh, ko te ātaahua, ā, ko te ātaahua e whakanikoniko anō ngā, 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 ngā pou kia, ko aua āhuatanga, ā, ki au nei, te pai o te whakatakotoranga o te wāhi nei. Tino harikoa, tino mahana te ngākau ki te whakahoki mai ngā tīpuna, te hokinga mai, tā rātou ataahua, āe, tino harikoa. Nā, he aha ō hiahia mō te anamata o ngā poupou nei, 10, 20 tau pea? Ko te wawata, ko te tūmanako, hei manaaki, hei tiaki i ngā manuhiri katoa e haramai nei ki te titiro i ngā, i ngā, i ngā paopao tipu. Ko te mea nui, ka hoki ngā kōrero ki ngā marae. Kei roto o ia marae, ia marae ngā wānanga, ngā kōrero mō rātou, mō ngā mokopuna. Ā, he aha tā rātou wawata moemoeā mō ā rātou marae? Kia ora.